Nay. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, yabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Marilyn Pingul, Jose Pepe Hison, Ferdinand and Berna Lising, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Erlinda Centeno, Marilyn Pingul, Romeo Lozano, Hector Quizon, Maria Eliza Mangila. Special intention, Ditch Enita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king malalaguang kapaldanan da ri Angelina Lising, Angel Pajardo, Elmi Ronquillo, Remigi Mateo, Belia Trinidad, Joy Manalo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Elvira, Monsignor Aquilino, June, Pascual, Florentina, Prino, Aurora, Raul, Pablo, Maximino, Jesus, Godofredo, Macario, Margarita, Pope Benedict XVI, at ding mal dang kaladua king purgatorio. Makiramdam kayu, keni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Keni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, pangilagan ning makarapat, lalu mang bage a makatagip, bang ing kekatamung kasuyuan, ala lang masabing kalupa man. Makiramdam kayu, keni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Keni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu. Mayap a abak pu kekongan. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang Dios a mamarusa at babie lunas, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang sukat dang paniwalan a ika pinia, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang sukat ming agad talangan at lawan king oras ning tuksu at pamikasala, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, saupan mu king tupad king kekang kaburian, ban munlad ing Iglesia mu at lalung maging tapat king pamanyuyu keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Meko la king bunduk ning Hor ding Israelita, Tintunan de ing dalan papunta king dalan da ring timbu, ban alisian de ing Edom. Dapot mainip la ring Israelita king pamaglakbe ra. Inya migsalita lang laban king Dios at kang Moises. Leko mu kami wari Ehipto, ban pamaten mu kami keti king disyerto, nung nu alang pamangan at danum. Sinawa na kami kaniting alang kwentang pamangan. Inya peparala yang kamandagan a ubingan ing Ginu, at penuktuk da la ring Israelita. Dakal la mu rin ding mete karela. Inya lepitan de ring Israelita i Moises at ngara, Moises, migsalita kami king Ginu at keka, inyang migsalita kaming laban king Ginu at keka. Aduan mu king Ginu ing ilako na la sana reting kamandagan a ubingan. Inya menalangin ya i Moises para karing tau, at nganang mekibat ning Ginu, Gawa kang ubingan a tangsu, kaybat ibili me king metung a asta, ban e ya mate, potang akit ne ning ninumang metuktuk ubingan. Inya ginawa yang tangsung ubingan i Moises, at binili ne king metung a asta, at e ya mate ing ninumang lumawe karing metuktuk ubingan a kamandagan a linawe kaniting tangsung ubingan. Amanu ning Ginu. O Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Pakiramdaman mu sana, O Ginu, ing panalangin ku. Mirasa king arap mu ing saup a aduan ku. E mu ku sa lalakwan neng atyu ku king kaguluan. Saingsing ku keka sanang pakiramdaman, at potang keka mamaus ku, agad mu ku sanang pakibatan. Pitakutan de ring bansa ing lagyu ning Ginu, at ding sablang ari king yatu, pitakutan de ing upaya na. Potang italakad neng pasibayu ning Ginu ing Sion, ipakit na ing degula na. Saingsing da ring misasakitan keyang pakiramdaman, at karelang panalangin keya pansingan. Isulat yu para karing daratang a lahi ing depat ning Ginu, ban pati ding e pa mibait munye lang kapurian king Ginu. Karing ketang santuario na banua, ing Ginu tinando ya, ibat banua ing yatu linawe ne. Ing saingsing ding makasukul dimdam na, at ding miyatulan mate, gewa na lang malaya. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Aku ing sulu ning yatu, ing tutuki kanaku e lumakad king dalumdum, nune mikasulu yang babie-bie. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Juan. King panaun a ita, sinabi nang Jesus kareng Pariseo, Aku mako ku, panintunan yu ku dapot mate kayu king kekayung kasalanan. E kayu makapunta ketang nu ku munta. Ngara ring Judio, magpakamate ya kaya? Iti kaya ing sangkan nung bakit sinabi nang e kayu makapunta ketang nung nu ku munta? Mekibat i Jesus, Ibat kayu keti sulip, aku ibat ku babo. Ibat kayu king yatung iti, aku ali ku. Inya sinabi ku kekayu, ing mate kayu kareng kasalanan yu. Talagang mate kayu kareng kasalanan yu, nung e kayu maniwala king aku pin ya. Inya kitang da kang Jesus, Ninu wari ika? Pekibat nang Jesus, Aku itang sinabi ku na kekayung manibat na king kapupurmeruan. Dakal ku sukat sabian at atulan tungkul kekayu, dapot ing mitubud kanaku tutu ya, at ing dimdam ku keya, ya ing sabian ku king yatu. E ra intindian king magsalita ya karela tungkul king Ibpa. Inya sinabi nang Jesus, Potang ikua yu neng tinas ing Anak ning Tau, kanita yu abalu king aku pin ya. At ala kung daraptan king sarili kung upaya, nune magsalita ku agpang king tiru na kanaku ning Ibpa. Kayabe ke ing mitubud kanaku, e na ku likuan dili-dili, uling daraptan kung parati ing makaibie tula keya. Meniwala la ring dakal a mekaramdam kareng bage a sinabi nang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Purian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. King kekatamung ebanghelyu, dimdam taya ing amanung lagyu a gagamitan na naman ning Apung Ginu anyang peksabian ne i Moises. Nanung sinabi na ning Apung Ginu nung ninu kanu ya anyang kapagsalita neng Moises ketang milalablab a tanaman? I am. Aku pin ya. At ya naman ing ginamit na ning Ginu tamung Jesucristo king kekatamung ebanghelyu ngeni. Aku pin ya. I am. At nanung buri nang sabian nining pamangamanu na ning Ginu tamung Jesucristo na ya pin ya? That I am. Ing buri nang sabian, ing Apung Ginu tutu ya, at ing Apung Ginu mag-exist ya. Ing Apung Ginu tutu ya, at ing Apung Ginu mag-exist ya. Balu yu pu, ing king Ginu tamung ping Jesucristo, asne mung kasimpli ing gagamitan na nung nanu ya ing kabaldugan na ning kayang mismung pamagiging atyu. Reng aliwa pin pung philosophers o pseudo-philosophers, ngadang sasabi, "I think, therefore I am." Mimisip ku, inya mabie ku. Reng aliwa ngadang namang sasabi, "I loved because I am." Uling lulugud ku, kaya pin ngeni mabie ku. Reng aliwa naman ngada, "I serve," ngana, "therefore I am." Magsilbi ku, inya ngeni mabie ku. Pero balu yu pu ing king Ginu tamung Jesucristo, asne pu pung kasimpli. It's just I am. Ala yang makadugtung a nanumang amanu, ala yang makadugtung a inscription ketang gilid na, nune ing kayang mismung pamagiging atyu, simpli mu, maging yang atyu, uling daraptan ne ing kaburian na ning Ibpa na. Kaluguran kung kapatad, siguru maragul ya namang masanting o masanting ya namang ikutang kaniting aldo. What defines your existence? What defines your existence? Nanu ing mamie ulaga, nanu ing magpaulaga keka, o nanu ing mamie kabaldugan keka nung bakit ka mabibie? Ing kekang pera, ing kekang pamanyuyu, ing kekang pamaglugud, ing kekang pamanisip, ing kekang talento, that's why you exist. Sana kalupa na pu ning Ginu, we can find or we can discover also nung nanu ing peka-root na o ing peka-uyat na ning kekatang mismung panibatan na, ning kekatang mismung pamagiging atyu. At nanu ita, simple mu, mag-exist tamu uling anak na kata ning Apung Ginu. We exist because we are the children of God. Uling potang makanta taya apantun ing realidad na ning kekatang pamibie-bie, na mabibie tamu uling anak na kata ning Apung Ginu, ing dignidad tamu e ya depende keng dakal da ring kekatang obra o ritak da ring kekatang obra. Ing dignidad tamu e ya depende king dakal o ditak da ring kekatang kwalta. Ing kekatamung dignidad e ya depende king sikanan o king kaynanan ning kekatang pangatau. Uling nung ing balu tamu, ing basihan na ning kekatamung pamagiging atyu, apin ing Apung Ginu, nanu man ing malyari, agyang atin mang pamikasala, agyang atin mang pamagkulang king kekatang pamibie-bie, manatili tamung mimiral. Manatili tamung mimiral, uling balu tamu, anak na kata ning Dios. Sana ini pu ing tandanan yu king kekatamung pamibie-bie. Tandanan tamu pu that the one that's defined our humanity, alang aliwa nung aling pamagiging anak na kata ning Dios. At uling anak na katamu, we're precious. Maulaga tamu, pakamalan na katamu, at uling pakamalan na katamu, agyu nang ibie ing e gana-gana para kekatamu. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Ing krus nang Kristo, ya ing pinili ning Dios anting kasangkapan, ban akamtan ing tagumpe babo ning kasalanan. Tanggapan de ngan sana ring sablang tau karing karelang pibale-bale at karing karelang pamibie-bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mirasa keka ing aklis mi. I Kristo ngana, kayabe ke ing mitubud kanaku, patnubayan no sana ning Dios ding sablang pamuntuk, ban apatatagan da ing katuliran, panlipunan at kapayapan king sala nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Dakal la ring e bisang salpantaya kang Kristo, anting Dios ampong taung tutu. Balikdan de sana balang e mate king karelang kasalanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Ing beluan kang Kristo, ya ing suma ning tune relihiyun. Tune taya sanang abalu ing Dios at ing keyang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mirasa keka ing aklis mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Ginung Jesus, tuturu mu kekaming atiu ka king Ibpa, king atiu kami keka, at ika atiu ka kekami. Akilala ra ka sana at aluguran, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ain ku, O Dios ku, kekang tanggapan. Ain ku, O Dios ku, kekang kaluguran. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan, ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginung mapamakalulu, daraun mi iting ain ning pamakikasundu, ban keta patawaran mu la ring kekaming kasalanan, at antabayanan ding balisa ming pusu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. Keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasan ning kekang Anak, minye sikanan para ipasiag ning meto yatu ing pamangabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung iapse ring kekeng dila, para king lugud mung mayupaya, a meyakit kapamilatan ning krus. King krus, mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus, migtagumpe ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ami ngang sasabi. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa kareng amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Keka antimu. Ipakit ta ngeni ing pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios. Lalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la reng mayaus king apunan na ning Kordero. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. What have we to offer that does not fade or wither? Can the world ever satisfy the emptiness in our hearts? In vain we deny. In Him alone is Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, deting banal a misteryu a pakirakayan mi kaniting Eukaristia, gawan da ke sanang karapat-dapat magkamit king kalam ning banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaybat na pu ning misa, ring magpabendisyun lumapit la pu king santuario. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo. Salamat king Dios.